Yan guys, oh. Ashwood Park, Ashwood Beach, Bermuda Island. Yan. Ashwood Beach, Bermuda Island guys. Yan. Ito yung mga turista, oh. Pupunta dito sa Bermuda guys, oh. From Texas. Ayan. Yan sila, oh. From Texas, oh. Picture sila dyan. Ayan. Mag-alas 6 na ng hapon. Kaya ganun yung weather dito. Sa grabe ng alon.